Gak? Anak beda ya. Ngomong. Ngomong. Laki gua. Oh, jadi lu bang yang ngelawan gue? Iya bang. Eh bang, kalau lu mau dapetin kakak gue, lu bilang sama Bang Andi. Lu harus lewatin dulu nih adanya yang ganteng dan sering ngaji. Bapak Ustadz Nurdin dan Ibu Nur Asia untuk berdiri semua memberikan penyambutan atas kedatangan dari rombongan keluarga besar calon mempelai pria. Bapak Ibu hadirin undangan yang kami muliakan, harum baunya si bunga rampai, cantik dipakai si putri raja. Yang dinanti kini telah sampai, yang diharap kini telah tiba. Di hari pertama memandang mentari awan bertarak di tiga, telah datang aman sang pujaan hati di arah rombongan sanak dan saudara. Eh bang, lu berhenti. Agak dimaju. Apa-apaan nih lu datang kemari pada berisik aja, kedumbang kedumring. Lu kagak lihat tuan rumah gua lagi ada pesta bang, besar-besaran. 7 hari 7 malam kagak selesai bang. Gua panggil apa lu bang? Panggil soneta lo 7 hari 7 malam kagak selesai-selesai nih acara. Eh bang, sebelumnya begini nih bang. Ayo mau ngucapin salam dulu nih kalau begitu ya. Ucapin salam dulu. Jadi kita bareng-bareng lagi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nih bang. Eh bang, jadi begini bang, gue mengkel jangan dipetik kalau udah merah kembali matang. Sengaja nih tempat gue bikin berisik biar orang-orang kampung sini pada tahu bang. Rombongan besan gue udah pada datang. Rombongan besan udah pada datang. Udah pada datang bang. Tadi dulu sebelumnya gue pengen nanya nih sama Pak Ustadz Nurdin. Gue tanya. Pak Ustadz Nurdin, ini rombongan besan dari mana? Oh lu nggak ada yang jawab. Halo. Halo. Lu, nggak ada yang jawab. Bang. Eh bang, biar gue kasih tahu. Ini rombongan besan dari Kemayoran bang, jauh-jauh datang dari Kota Lampung Selatan nih bang. Iya. Nah, Dari Kemayoran bang. dari Kemayoran bang. Bang, ikan gurame jatuh di tanah, dicocol sambal timbangannya nasi. Maksudnya bang? Ini rombongan dari mana mau ke mana? Kalau tempat gue kudu lapor sama permisi. Oh jadi lewat tempat mari kudu lapor sama permisi bang. Kudu lapor sama permisi bang. Lah, lu RT bukan bang di sini? Gue RT 12 nih bang. Emang ada RT 12 di sini? Ada bang. Gue ST 12 kali bang. Lu jangan ngaku-ngaku bang, kok Pak RT semua dong lihat yang baju batik tuh. Lu mau dikeroyok bang tadi lu. Bang udah ada stempel bang. Eh bang, kalau emang lu bukan RT sini, sebelumnya gue juga mau nanya nih bang. Eh kalau abang bikin sambal terasi jangan masukin dalam selampe. Saya tahu bang lewat tempat orang kudu lapor ame permisi yang ayah kagak tahu. Emang abang-abang ini siapa? Lah emang lu kagak tahu siapa gue? Lah gua kagak kenal, gua mau lewat lu cekat. Lu pada kenal gue kagak? Kagak. Sembarangan. Gue kayak gila. Oh, makanya bang, lu seksi sebentar bang. Biar lu punya kuping dengerin baik-baik. Gua dengerin bang. Tanjung Duren banyak gandengnya. Kematraman main mandorin. Maksudnya apa? Lu mau tahu yang keren siapa namanya? Siapa, Bang? Gua kenalin mantu Ustadz Nurdin. Wah. Nih, calon mantunya nih, bang, ngaku bang. Gila lu bang, oh, yang ganteng kayak Dilan, bang, lu tau Dilan kagak? Ian kali. Iya apa? Ian Kasela. Iya aslinya lah pakai kacamata. Loh bang, yang asli mantunya Ustadz Nurdin bang Andi bang. Anaknya Babe kasih nih bang. Sebelumnya gue juga pernah tanya bang. Nih, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Maksud gua main omongan datang kemari, lantaran si cantik Popida yang ada di dalam bang. Oh jadi abang jauh-jauh kemari lantaran si cantik Popida. Lantaran si cantik Popida gue datang kemari bang. Bang, lo bilangin sama Bang Andi. Kenapa bang? Di kampung ini kagak ada perawan lagi yang lebih cakep. Aduh. Bang, di Kemayoran banyak kagak bang? Hah? Kok dia ketawa ngomong? Eh bang, makanya bang, Bang Andi datang kemari kalau katanya yang cantik cuma Popida seorang, bener gak bang? Bener. Makanya di kemari bang. Jingga kayak daun kelor bang. Kalau daun kelor, apa namanya sempit ya bang? Yang nggak lihat dikit bang, daun pisang. Kalau udah matang tinggal bungkus bang, biar orang kagak lihat-lihat, bener gak bang? Jadi bagaimana nih bang? Eh bang, kalau lewat pasar Kenari jangan lupa beli bumbu masak nih. Maksudnya bang? Kalau abang berserta rombongan udah niat datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya. Dia nanya lagi bang. Bego bang. Dia kagak mudeng kagak nih? Lu pagi dikasih apa sama tuan rumah lu, Bang? Lu dikasih apa sama Abi? Makan. Siapa nih tadi gue lupa dah. Eh bang, lu kalah sama jawara gue tuh bang. Loh, pagi-pagi bang, gue naruh ikan cupang di atas TV, hilang semua bang. Ditelan sama dia. Eh bang, gue lantaran si cantik Popida gue datang kemari bang. Apa lagi bang? Eh bang, kalau pasang petasan yang kerasa kusuk ambil sekop di tengah rawa. Maksudnya bang? Kalau abang pengen masuk, maaf nih, aku udah cukup yang abang bawa. Lah bang, lo lu lihat masih berharap sampai depan bang. Ada wali kota juga kemarin kurang cukup juga di mati abang. Belum cukup bang, sebab cukup. nikahan anak orang kagak gampang bang. Emang bener bang. Kemarin aja gue nggak jadi bang. Wah, lu curhat. Bilang udah, ngapain bilangin? Eh bang, kalau urusan nggak jadi urusan lo, ini urusan bang Adi sama Popida bang. Kalau emang belum cukup apa yang gue bawa bang, kalau jalan ke Sumatera beli kebaya jalan ketiga ada yang ngikutin. Kalau belum cukup apa yang gue bawa, coba tolong nih bang dijelasin. Oh jadi lo pengen gue jelasin? Gue pengen denger bang, kalau kira kurangnya apa yang kali bang? Dia pengen dijelasin. Biar gue jelasin aja Gua bang. jelasin biar dia tahu. Eh bang, lu dengerin baik-baik nih bang eh. Lu yang jelasin. Gue jelasin bang. Gue dengerin bang. Eh bang, burung hantu terbang di gelap gulita. Iya, Bang. Terbang melayang mencari makan. Maksud lu? Eh Pak Ustadz Nurdin cari mantu kagak manang hati. Nah cakep bang. Asal rajin sembayang. Gue jamin. Sama banyak kontrakan. Salah bang. Eh bang, gue aja masih ngontrak, lo bagaimana ceritanya lu bang? Salah, salah tuh. Lo gimana pantunnya? Gue lupa bang. Nih yang benar ya. Yang bener yang mana? Pakai sepatu pergi jalan-jalan Nah. sama keluarga ke taman mini. Cakep bang. Pak Ustadz Nurdin cari mantu yang bisa main pukulan biar Bener, Bang. nggak jadi kalau udah jadi bini. Wah. Kalau soal itu abang nggak usah khawatir, bener nggak bang? Benar. Namanya orang Betawi pasti punya bang. Kalau bukan orang Betawi pasti nggak punya. Nih orang Bojonegoro nih. Maaf nih. Lu bisa nggak nih pukulnya? Nih bang. Jadi gue yang nunjukin nih, Bang. Bang, mesti lu mau lihat jalan tangan gue, Bang. Pengen ngasih pukul dua pukul nih. Bang, lu dengerin nih baik-baik, Bang, ya. Pas mundur, mundur, mundur. Mundur, mundur. Tawuran nih. Bang, ke Senayan lurus terus. Gua ke Dongdong, gua cermai. Terus, nih hari gua mau jalanin jurus. Tepuk tangan dong biar rame. Ya setuju bang. Oh, iya. Nah, kamu nggak? Sono. Jangan pura-pura lo, gue tahu nafsu sama yang di belakang lo. Aja lo. Iya, jangan begitu lo malu-maluin gue. Lo punya kagak bang? Tenang aja, Bang. Yang mana orangnya? Ini ada yang paling gede, Bang. Yang gede mana bang? Nih, orangnya. Oh dia lagi. Gue lagi nih bang, yang mana nih bang? Lo kasih unjuk deh, Bang. Eh bang, lu bilangin pelan-pelan nggak gablukin, no, panggung baru berdiri. Ntar kalau roboh siapa yang mau masang lagi lu? Segede apa aja badan gue. Ya udah bang, kasih lihat nih bang, jalan Kasih lihat dulu. nih, Bang, nih. Gue pengen lihat bang. Eh bang, tukang minta-minta bawa kaleng. Kalau salah jalan gue cebur sumur. Maksudnya apa? Eh gue minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau meleng kita sumur umur. Oh, sombong amat lu bang. Musrik. Musik. Oh iya, tukang kalengnya nyawa bang. Tuh, beneran ada toples. Oh. Ngatain gue mulu bang. Ngatain mulu. Emosi gue bang Adi bang. Emosi tadi. Iya. Eh bang, dia belum kenal. Langsung yuk. Lu belum kenal gua? Lu belum kenal gue. Gue punya empang 3 biji. Dikali cuma 2. Ikannya cuma 2, empangnya 3, ikannya 2, ikannya boleh mancing di empang orang. Lu bagaimana lu bang? Ya udah bang, bagaimana nih bang? Sesuai persyaratan lu bang, gua udah nunjukin palang pintu ke bang jalan pukulnya bang. Apa bang orang yang udah paling masuk kenapa bang? Ntar dulu, Bang. Ntar dulu. Lu ngebet banget pengen masuk. Yang ngebet bukan gue bang. Lantas siapa yang ngebet? Lah pengantin yang Ah, ngebet. pengantin mah jempol yang ngebet. Iya keinjek kali tuh sama anak bocah. Awas dan injek jempolnya. Eh bang, kalau pasang petasan jangan kerasa kerusuk. Gua tergantung gua pepaya. Maksudnya apa? Kalau abang pengen masuk, nih lewatin dulu gua punya palang pintunya. Mana musik palang pintu bang? Mana nih palang pintu? Ini bertiga doang nih. Bertiga bang. Kita berempat bang. Makanya. Nggak ngeri bang. Eh bang, mana lagi? Sini, sini, sini. Ah, Takut, takut. nih. Nih. Nih lawan nih anak Raffi Ahmad nih Rapatar. Ya bang nih, gue belum tahu lo ya. Tadi emang berapa nih? Tiga, Ikannya? dua. Jadi Orang mau tanya. Jadi Eh yang bang, mana biawara lu bang? mesti nunjukin palang, mesti ngadepin palang pintu. Eh kalau takut silakan pulang. Eh bang, kalau abang jalan-jalan ke Kota Palu liwat jalan tol jangan sampai ngantuk. Jangankan di palang pintu kemarin bang, dikencar. Botol bererot gue injek pada remuk. Wah gila sakti juga lu bang. Bener bang. Botol bensin lu injak. Bukan bang, Botol marjan kali lu. bukan, Botol kecap bang. bukan. Ini botol apa? Botol plastik bang. Ya lu bos bos bang. Eh bang, kalau gue injek botol beling berdarah, bener kan bang? Bener bang. Jadi yang mana palang pintu lu bang? Gue bang. Bang, bukan apa-apa nih bang. Kalau gue yang ngelawan bisa dipecat nih sama Pak Ustadz nih. Polisinya bukan gue yang ngelawan nih bang. Yang mana tuh? Eh bang, oh nih. Ngomong. Ngomong. Oh jadi lu bang yang ngelawan gue. Iya bang. Eh bang, kalau lu mau dapetin kakak gue, lu bilang sama bang Andi. Lu harus lewatin dulu nih adanya yang ganteng dan sering ngaji. Oh jadi gue yang ngelakuin nih bang. Ayo bang. Jadi nih bang, kasih kawin. Gue pegangin aja. Ayo bang. Iya bang. Eh bang, bukan kayak begitu bang. Nanti kada harus lu lewatin. Berantem bang sama gue. Ayo. Eh bang, kentang di belah tiga lu nantang nih kakak. Oh. Balas bang. Eh bang, lu jangan banyak bacot bang. Eh bang, hari-hari warnanya biru. Terus ayo. Wah, berkali. Awas bang, go, go. Awas lo. Ada lagi. Ayo. Udah, dulu, dulu. Gue heran, gue heran sama lu tong, lu berantem bimbang sama duit lu, lu bang ini kagak jadi kawin lu repot lu, habisin. Wow, ada lagi tuh. Eh bang, abang, abang, mana segitu doang bang? Masih ada bang. Eh bang, nenek-nenek makan daun saga. Ujang wani, ujang ah. Oh. Nyari jangan pakai banyak titik, habisin. Jangan main patatan lu bang. Jadi bang, ya bang, malam juga pinggang gue lagi sakit bang. Lu kayak orang tua aja. Entok. Entak bang katanya. Masih kecil udah entak, gue udah tahu. Udah bang. Dikalah bang. Kalah bang. Kalah. Kalah. Wah lu sakti juga lu nih. Lu belajar di mana? Di Banten. Ngapain? Apa? Pantes muka lu kayak dompet. Bang, jadi bagaimana bang? Tuh orang yang kecil kayak begini kayak pasti cilok dilawan. Ingat tuh. ayo lo bang. Ada lagi kagak? Ada bang, tenang aja. Mana dia orangnya? Lu mau tahu? Mana? Nih lu lawan nih. Ini. Ayo, ayo, datang. Gak mau bang dia bang. Mana dia orangnya bang? Eh? Bang, kenapa bang? Abang lu kemana? Lalu. Gak tahu lu bang. Ya, gue gak tahu. Tadi gue berantem sama dia. Ayo, ayo, ayo. Eh bang. Ah, ini dia nih. Ah, iya. Lu dari mana aja? Gue cariin juga ke Bandung. Lagi makan bang. Makan mulu kerjaannya bang. Kalau makan aja lu udah makan, gue belum makan. Lu belum makan bang. Ini gua mau tahu nih bang, maksudnya apa nih bang datang kemari bang? Jadi gini bang, dia rame-rame kemari mau masuk ke dalam. Oh mau masuk ke dalam? Dia nantangin gue berantem. Oh jadi dia nantangin? Iya bang. Biar gua aja deh bang yang maju. Yakin nih? Yakin insya Allah. Kok insya Oh Allah? jadi lu juga nih yang maju buat ngadepin gue? Iya bang. Bang bener. Ya bener. Emang lu siapa? Emang lu kagak tahu siapa gue? Siapa lo? Eh bang, masak air hingga mateng. Iya. Kalau udah matang ngapain lagi? Terus gimana kalau masak air udah matang? Bang, masak air hingga mendidih. Iya. Ke Ciliwung kita naik kuda. Eh, lo kenalin gue si Meldi. Encingnya Pida. Ngomong-ngomong tadi ngomong kayak film horor. Kayak ngomong di rumah kosong lu, Bang. Ngantuk gue. Ngantuk. Lanjut, Bang. Makanya bang, bang kalau emang kecilincing naik kuda pulang pergi jangan lupa makan bakwan. Cakep. Kalau emang bener luncingnya tidak, nih hari juga bakal gua lawan. Oh, jadi lu mau ngelawan gue, Bang? Bakal gua lawan, Bang. Emang paling enak makan keripik bekicot. Makanya di pinggiran toko, lo jangan banyak bacot, kita buktiin siapa yang jago. Jadi pengen ngebuktiin siapa yang jago. Bang, sono gonggok sini gonggok gonggok hitam jangan dimatiin. Abang aku jago, ayang aku jago. Ayo sama-sama kita buktiin. Jadi, gua Kita buktiin, Bang. Kalian berdua pada berantem soal duit lah. Ini mau berantem. Aku bang duit, Bang. Lagi ada lagi. Ya udah, Bang, kalau gitu udah kita buktiin aja, Bang. Lawan, Bang. Saya, Bang. Wah. Mau kemana, Bang? Kalau gua Bang, kepala orang tuh, Bang. Lu jangan ketemu kepala, katanya. Bang, Bang. Nyerah kagak lo? Nyerah. Gak bakalan, Bang. Eh, ampun gak lo? Kagak. Kagak juga lo. Gua patahin nih. Balikin lagi, Bang. Udah, kasihan. Udah, cukup. Besok mau disunat ya, Bang. Bang, Dua kali, Bang. bagaimana masa jawari dalamannya hulek? Mana? Buluk. Nah, bagaimana, Bang? Palang pintu lu udah jatuh, Bang, dua orang. Apa masih ada lagi, Bang? Cukup, Bang. Cukup. Cukup, Bang. Cukup. Alhamdulillah kalau cukup, Emang Bang. beli buah borongan di pasar Minggu. Kok di pasar Minggu, Bang? Emang di pasar Minggu. Ada di pasar Minggu doang, Bang. Bang beli buah borongan banyak yang busuk di pasar Minggu buat arisan. Cakep, Bang. Abang sama rombongan boleh masuk, udah ditunggu sama calon besan. Ahlan wassalam buat abang sama rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, jadi Bang, Mas, Bang. Masuk, Bang. Masuk. Ya, tahan sejenak. Panitia untuk melakukan karpet.